Адалай кьулухъ Реббиди мад 70 кас хкяна. Вичиз физ кӀанзавай шегьерризни хуьрериз абур кьве-кьвед вичелай вилик ракъурна. Абуруз ада лагьана: Гвен бул я, гвен гуьдайбур тӀимил. ГьакӀ хьайила, гвенин иесидиз гвен гуьдайбур мад ракъуррай лагь. Алад, за куьн жанавуррин арадиз кӀелер хьиз ракъурзава. Я пулунин кисе, я гьебе, я кӀвачин къапар къачумир. Я физвай рекье садазни салам гумир. Гьи кӀвализ куьн фейитӀани, сифте лагь: „Хийирар хьуй“. Ана хийир-дуьа авуниз лайих авай инсан аваз хьайитӀа, ада куьне а кӀвализ гъидай хийир кьада. ТахьайтӀа, куь хийир элкъвена квел хкведа. Гьа кӀваляй хъфимир, гьабурухъ авайди неъ, хъухъ. ЧӀугвай зегьметдиз лайих къимет гун лазим я. Садан кӀваляй масадан кӀвализ экъечӀмир. Са шегьердиз атана куьн кьабулайтӀа, квез вуч гъайитӀа, гьам неъ. Гьана азарри кьунвайбурни сагъар хъия. Ва анин эгьлийризни лагь: „Аллагьди пачагьвал ийидай вахт квез мукьва хьанва“. Чара шегьердиз атайла, куьн кьабул тавуртӀа, къецел экъечӀна лагь: „Квек тахсир квайди чирун патал, чи кӀвачерал ацукьнавай куь шегьердин ругни кваз чна югъур хъувуна квез тада. Аллагьди пачагьвал ийидай вахт мукьва хьанвайди квез чир хьухь“. За квез лугьузва хьи, къияматдин юкъуз Садум шегьердиз и шегьердилай регьят жеда. Вазни жедайди гуж я, Харазин шегьер! Вазни жедайди гуж я, Бетсаид шегьер! Куьна хьайи хьтин аламатар Туьрс ва Сидун шегьерра хьанайтӀа, а шегьеррин агьалияр, шихин пекер алукӀна, кьилелай руьхъ алахъна, Аллагьдин рекьел къведай. ГьакӀ хьайила, къияматдин юкъуз квез гудай жазадилай Туьрсдизни Сидундиз гайи Аллагьдин жаза кьезилди жеда. Вазни, Кефернагьум, вун цавариз хкаждайди хьиз авани? Ваъ, вун ирид чилерин кӀаник вегьида. Квекай кьил къакъудзавайда закайни кьил къакъудда. Закай кьил къакъудзавайда Зун ракъурнавайдакайни кьил къакъудда.